Jadi belum lama ini jagoan murai batu saya mengalami batuk dan serak. Sempat bingung mengatasinya, untung ketemu suhu murai batu Bang Zaiful Sutet yang dulu punya awal murai batu Semar Sakti yang viral itu, dikasih tester obat sama dia berupa tablet kecil. Cara pakainya juga mudah, obat itu dimasukkan ke dalam perut jangkrik. Ketika jangkrik itu dimakan, tunggu beberapa menit. Wah, hasilnya murai tersebut muntah dan keluar kotoran seperti lendir dari mulutnya, memang top ini obat gurah. Ini kotorannya yang keluar, seperti gumpalan lendir. Pada akhirnya murai batu saya sembuh dan dapat tampil kembali di arena perlombaan.